Añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala ye e Rohingya mozolum ze ze decót asé héçe, Arkanor bútore óite, fura duniyair mazé Allah rahámot loi añára asé, Allah subhanahu wa taala ye hefazot gorouk. Allah bade duniyair mazé añárattú ar honikka nai. Yalla buli óile hár din, hár ottót e Rohingya mozolumore hár zagar mazé Arkanor bútore asé de óite hondilla zulum gorédde ín, uore Allah bade honikka honi fare. Kessú maa boináin Arkanor bútore asé de ínoré mas háladde fán gorí asé, roidot háladder, marer, dórer, hárer. E Mog zalem, terrorist Mog. Aijja de tará dabai ocud, hána fina, uggúa dhaktar nai, fattar nai, honó mikká zai no farer. Allahu Akbar, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Héçe de asé, aró de asé. Añárar de asé, zeén niki de asé. Elómdar buli aró moloi mastor. Tarfore de asé, activist buli aró de asé, leader buli fura duniyair mazé doroza baijjadde, fet faladde, zebbaradde. Bormar terrorist, Mog terrorist, military terrorist, NUG hínottú de asé, foicá loi aró de asé, besa zadde. Tabbe dalal ókkol, munafek ókkol, jasus ókkol. Íne de asé de Mogor fúañti mila foribó, terrorist militaryr fúañti mila foribó, terrorist de asé NUGr fúañti mila foribó, engori aró de asé. Koumore de asé bak bak gorí aró de asé. Tobah de borbad gorí félaiye koumore. Aijja de asé héndilla zagar mazé Allar rahámot kengori aibó, koum de asé bak bak. Ettefak ettehad nai. Koum de asé nizor hálotore de asé bodol de no sa. Allah subhanahu wa taala ye ottún fottún de asé nizor hálotore de asé bodoli no dibo. Zettún fottún nizor hálotore nize bodol de no sa. Beggúnor to tabbe dalali goribar kiyal. Baade asé tablet besibar kiyal, Mogor. Moge tabbe goron, dalali goron. Engori gori de asé aijja 80 90 bosór, 100 bosór de asé ói zargói de engor mazé. Kiyólla, aijja de asé añára de asé Rohingya de asé hé decót ói baade. Héçe de asé Rohingya ói baade de asé añára de asé aijja de asé Rohingyattú de asé añára de asé Musolman de tolla, Islam de tolla de asé aijja de asé kengori bair gori, bair gori de asé añára de asé agorottú de asé Bangali buli aró de asé, añára de asé kengori bair gori félaiyé de no. Aijja beggún agorottú de asé, zeén niki de asé tabbe ókkol, dalal ókkol, tará de asé, beggún de asé, Bangali de asé, giya loi aró de asé, fura duniyair mazé no giyé de Bangali buli hoi aró, Amerika, Urópa zai aró de asé, tabbe dalali gorédde Bormar, beggún de asé, Bangali boni no giyé de, MP boner, giya boner, beggún Bangali boni aró bonedde. Tabbe dalal ine de asé, inore de asé, tura tura de asé, power diye de moto de tará de asé, ar koumor de asé mustakbal, koumor azadi ín no sa. Ín no sai baade de asé, koumore de asé, dóngco de borbad gori de asé, sahak gori de asé, hótom gori félai de asé, ín no. Te aijja de asé, héndilla zagar mazé de asé, koumore de asé, azadi kiyólla anibo tará, tará fet fari faille baade de asé, cúndor gori de asé, fet fari faille fura duniyair mazé, fuain suain tará fanna fari faille fura koum mori zagói na, fura koum de asé, hondilla ói giyé halot, beggún de asé, rasta gát mazé de asé, morer, baade de asé, rape gorer, hondilla de asé, zaga ba zaga mazé de asé, fottín de asé, mari félaidde no ne, honikka de asé, ehór fusár lon ne, hoór ne. Kessú no hoó de, zar fote de, cántir mazé hoó de, Yahudi Nasara doroza baijjé. Zeén niki de asé, hók jamat asé, tará de asé, tarár fisali de asé, fori táibo. Yahudi Nasara ki de asé, no goitté de asé, tará de asé, agottú háraf buli aró de asé, fura duniyare declare goribo, tarfore de asé, uggúa maincóre de asé, hodún de asé, kengori loi de no ne. Hondilla zagattú de asé, hondilla zagat zaiyóre de asé, kengori de asé, nizor maa boin endilla kurbani dibar lagi de, hé maincóre de asé, hár zaga, honokka de asé, burai goille, honokka de giya goille, sur, dahait, bormac. Beggún falana ek ói zaiyóre de asé, giya goitto. Beggún de asé, híbar bazai di boi táke. Bangladecót hondilla de asé, sur, dahait, bormac de asé, fura rasta gát fura yián na. Dahait ókkol, gunda ókkol, olla bormac ókkol, ar no hín beggún de asé. Hono goijjé, ar asé, goijjé, oin hoile ar asé, goijjé, toi héndilla zagar mazé de asé. Hodún party ókkol uthil de asé, lebu zilla, beggúnore dóngco borbad gori félaiyé de no. Te borbad gori, borbad gori de asé, de nizor koum de asé, te ki goijjé, de koumore dóngco borbad gori félaiyé. Agorottú fura duniyar mazé zikka zikka giyé hín de dóngco borbador mazé. Te hottú de asé Rohingyar mal dolot accíl, hín de asé Bormar mazé, hín de asé Borma terrorist Moge, terrorist Moge hótom gori félaiyé. Zeén niki de asé Bárot decór mazé de asé, asé hín de asé de, zeén niki de asé gór duar hín de asé de, meri banai hótom gori félaiyé de. Koum de asé agottú de asé bikari, rastar bikari, baade de asé héndilla ói zaibi. Hén agolota hoilam hín hotá hín. Ya héndilla halot ói giyé. Ehón ekkán thaim aái giyé de maincóttu de nizor de asé, ezzone ezzon de asé, de etterac faní dibolla foijjonto de asé, héddur de asé, héddur foijjonto de asé, gyan táker héndilla ói giyé de koumor. Hétolla buzi faijjó le, Allah ye beggúnore hefazot gorouk. Shukran, jazakumullah khair, mashallah. Añárar de asé, añárar bái, añárar Háfez sáb, Maulana sáb, mashallah. Beca beci de asé koumolla 24 gónta hotá ókkol der, Allah híbar háyatore lamba gorouk, mashallah. Shukran, jazakumullah, assalamu alaikum. Beggúnore Allah ye hefazot gorouk. Hone hotá hoile maf gori do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.